PNP equipment, patrol cars can motorcycles, na ipaiman kanagiti LGUs kan PNP stations iti Ilocos Norte and Ilocos Sur. Iti yung kalman na po nagturong tayo iti Plaza del Norte. Talaga nga, apo nagpipinas. Oh my God, nagpipinas iti 4x4 nga lugar ti PNP tatan. Grabe, kita akabaro nga modelo di jay. Kaya kita yung motorsiklo ti PNP tata. Apo grabe, napintas, dapat ti drone. Dapat drone, dapat ti paltog, dapat ti helmet, combat helmet. Dapat dada. Yes, the drone data, drone. Nakal nga drone, dinakal nga drone data. Ang data asila nga drone data. Ken data radyo nga touchscreen din radyo datatan Motorola. Mangagti kampo krame. Nga day radyo nga day para Diyos mio. Alright. Oras tayon. Alas 6:15. At yung mga police report. Manipod to na mo tayo biyak. IFM News. IFM News. Police report. Seguridad ti kagurunaan nagagem ti Philippine National Police ket ditoy akabinulig dati lokal na gobyerno tapto irikas tagat masalwadan dati aglawlaw. Mainaig iti daytoy ket naipaiman nagiti naruway nga equipment, motorcycles, ken nagiti patrol cars ken nagiti naruway nga LGUs iti probinsya ti Ilocos Norte ken Ilocos Sur. Iti panangidaulo ni Congressman Sandro Marcos ken ti Pro 1 Regional Director ani Police Brigadier General Dindo Arias ken inatendaran daytoy the Governor Cecilia Araneta Marcos, Mamayor, ken dagiti opisyales manipod Ilocos Sur ken kastapen ken dagiti nagduduma a provincial directors iti Region 1. Iti panagsarita ni Congressman Sandro Marcos ken ditoy anagyamanan na dagiti coming ti PNP amang tagtigibento ornos rin na kental na nupay ada dagiti persa amang ayat amang dadayal ti agdamang administrasyon. Let me assure you that I and the leaders of both Ilocos Norte and Ilocos Sur will always support initiatives that uplift your welfare, improve your working conditions, and strengthen your capacities and capabilities. Public safety is our shared responsibility, and more so than that, given the current political climate that we live in, given that there are forces that would like to see this government fail, and there are forces that want to see a change in a regime. Your job is now more important than ever. So again, to the people of the Philippine National Police, I thank you for your service. I thank you for keeping our country safe. Kabayatan na ko na ti Regional Director at agito'y anay ipaima barong equipment kat na ipalaon iti Capability Enhancement Program ti PNP isong alistuda anaala dagitoy. Itong mga equipment na ipinamigay natin ngayon ay nakapaloob sa Capability Enhancement Program ng Philippine National Police para sa 2025. Ibig sabihin, hindi tayo masyadong naghintay ng matagal at ito ay nai-issue agad dito sa Ilocos Norte and Ilocos Sur. Bagamat ito ang ati inuna, yun ding iba mga probinsya ay mayroon din naman silang equipment tayong ipapadala sa kanila. Maipanamnama abumasit ti rate ti krimen iti probinsya ken amuan nga dati estratehiya ti PNP tapno makadanon da kadagiti nasalsel a lugar nga agresponde.